Ütөкөнен күндү көрәтчилер. Дарабыларың. Эхегне кытта бүгүн про книги, онна бихи бүгүн эха сага без краеведческой литература туһунан кеп сияхпет. Они среди нас. Бу книге автора Россия журналистерин союхун жилене, блогер, анныгы тылынан эттакка беллилä корор хедлайнер Дмитрий Михайлов тремит. Куттал, кихи куттанар элбак көстүттен. Оттан самай куттанары бут айылға күстере. Өтөк итчилere абахалар. Бу хомурунник ужас жанры сөбүләтчилерге анаммыт книге. Кихи кутун сүрүн камсатар айымнялардақ. Камсы кыры икетненче сүрбе сыллака ан дойдуну аймаата. Ол туһунан невидимый враг көстүбе төстөх тен саңа книге тахсыбыта. Бу книгега ковид ырынан ылчыбыт жон историялара, сорох жон этеңге артыбытын, сорох жугас жонун сүтерипит комолтолақ түгеннерин туһунан суралыбыт. Брастар бу ырыттан кайдак карастанарбытын, кайдак амтыннарбытын, тух мерени ылынарбыт туһунан сүбелере кирбиттер. Беллилях сурьячы, литература эйгетин үрдүкі бреметин лауреата Андрей Геласимов жажда ден билинги кеми итағатилақтик көрдірер кепсәннерінен уысыран кейнелер холлубуттара айымни жон кең сәңәритин ылбыта. Күнді ағатчылар бұд, ар сарга атыры бұд Андрей Геласимов айымниларын түрәбіт тылгынан ағар кықтанның. Виталий Егоров, әлбәқ ағатчыны бейрәппет автор, кені айымнеларын кехи утаппытты ағар. Беги библиотековтыгар саңа тақсыбыт аптека сатаны, онна проклятие огненной лошади книгелері жекәлділер. Бу айымнелар детектив жанрыгар сурылы бұд, олы сентрейне сюжеттақ, книгені бір тынынан ақпықкын бәйін да білбәкке қалағын. Ол күрдік күнде ағатчылар бихи хеха бүгін саңа 5 книге туһунан кеп сәті бит. Книгелер бары бихи фомутыгар баллар. Виталий Егоровы туспа литереску ласан әме ағылқыдын сөп. Книгелер ластықытын бағарар боллаққатна, бұ көстер немерге әрияңет, бісәңет книгені жығатыгер оласан ағын. Онна сайыңы синелаңы книга тұтырдақ атарын ден баға санабытын әтәбет. Кірсеққа дери!